Dophani Dalal, Jati Dalal, Bubagra Dhoka Rwnai MLA Swpna Debbarma tei Nangya, Gobek MLA Swpna Debbarma Honwi Kotor Khorang Tisakha Ramchandra Ghat Lukurok. Joshua Ramchandra Ghat amsani Lukurok door-to-door campaign khlai tongmani abai jrawo kok sanani thangi Tripura mothani khoroksa adong saka MLA Swapna Debbarma BJP bodolni ongoi samung khlai tongkha aboni bagui bini nogo thangai kebengmung phunoka hanei Dophani Dalal Jati Dalal Bubagra Dhoka Rwnai MLA Swapna Debbarma tei Nangya Gobek MLA Swapna Debbarma hanei Khorang Tisakha Ramchandra Ghat Lukurok Faidhin ke Ramchandra Ghat Lukurok tamu hani saka khnauni leno tabu Chini baru Ramchandra Ghat ne Chini James har ni bagai dur to dur fil khai tongo ini 28 tarik 26 tarik horo Swapna madam ni nogo David ni netrite gari 10 ta faija horo apon pore bo David no logiri woi ros nogoro Rajesh Debbarma nogo bo horo phayo ten dinoga Rajesh Debbarma 27 tarik BJP bo join dikha जों मनो हायो रामचंद्र घाट नि बररक स्वप्ना नि दायित्वता मतमनि ब मानदायो चिनरनि हामजेक थांका आ हामजेक थांपुरो बनो हर साल चिनि ताबुक जे वर्तमान कैंडिडेट जेम्स हपुं सापुं रिवै बनो तिनि 19000 वोट डिफारेंस जिदि होय तिनि कपलाय खाय हजाक आ स्वप्ना साकाव खाय तम त्रिपुरा मथा सालखाय त्रिपुरा मथा हरो इंके ब BJP ni Ramchandra Ghat guri fil khai tongo sungno bini parani bini amchai ni bororok refiu dukhang khai chungmo bini video photos tongo je unko bai David bai himoi horo fil khaimani abon bagai chungtini Ramchandra Ghat ni bororok Swapna no Gobek Ramchandra Ghat nang ta phaide nang ora fil khaya nangya nang vote din din ora phaide jung bono tini ara ta phaidi hini chirung Gobek khai jung ora TWF tongo main party tongo te white tap tongo chung tini bono or Ramchandra Ghat nang ta ka phaidi chung ora te kana nang hini chung tini bono bin nogo thangai bono chung pratibad khayo ngai MLA khokti tam khana ka botam sa MLA first bo samani nor promandari mano ani nogo je David phaimani bo last bo nijin gochika David kaisa BJP ni prathi ani thani bo asiba nahana phayon chau aro bin thokai manjaka kido asiba nahana thoye bin aro horo botoise bo David no logiri woi pura rosras nogor bai ar sigat horo guri khabo 26 tarik horo chini thani proof tongo bini gari bin logi thamani bo Dophani Dalal Bubagra no dukari kha Jati ni Dalal jung bono Ramchandra Ghat kariyate Ramchandra Ghat ta phaitung chini abono dabi sir ang request khayo aroni je chung hai botha Dophana hamjangnai Bubagra netri tongnai rok mannai ni borok bono jebabe hopung sapung ke kosto khai rikha borok bo sini tong o borok butei angkha khayo bo a tini te ma hablak ni kha khayo ge bote chungno bo hingka noro ano BJP thana bagai da modi khai dagi phai jung apra bo saya jung BJP thana nung thai to nang kini Dophani Dalal James bono jebabe subayo 2023 election jidir hoka kintu bine main daito to mani oro je James tini samri phaitani bo se sakang James no mandai ni tuoi Ramchandra Ghat ni bororok bai sinina nangmani kintu bo asamung khaiya tini nogo salokai motha hini khayo horokai bo BJP ni fil khai tung Abahai kino Tisakha Abahai Dalal MLA no bini constituency wate hamnani tarode hine Ashul Ramchandra Ghat ni Lukurok khadmani phunoklai kha
Bureau Report, Chini Khorang.